Efendim Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için döküm tavada güzel bir kuzu pirzola yapacağız. Mangal olmadan nefis bir kuzu pirzola nasıl yapılır? Bunu göreceğiz. Kuzu pirzola nasıl mühürlenir? Bunu göreceğiz. Buyurun hemen tarifimize geçelim. Kuzu pirzolamızı dolaptan çıkartacağız. Gördüğünüz gibi etlerimizi kahvaltılık dediğimiz kısımda muhafaza ediyoruz. Etleri kasaptan alalımız bugün 4 gün oldu. 4. günü tamamladı. Şöyle göstereceğim. Bu kısımda etlerimiz bir hafta hatta 10 güne kadar hiçbir şekilde bozulmadan, tadından, lezzetinden hiçbir şey kaybetmeden bekleyebilir. Ama dolabın alt kısımlarına koyarsak tabii ki biraz erken bozulur. Bu kahvaltılık dediğimiz kısımda etlerimizi muhafaza edebiliriz. Gördüğünüz gibi burada bir parça daha etimiz var. Geçen yıl güzel bir dana şiş yapmıştık. O dana şişi ben dolapta bir hafta boyunca bekletmiştim. Birçok insan bu etler dolapta bir haftada bozulmaz mı diye yorum yaptılar. Eğer burada bekletirsek bir hafta 10 gün bozulmaz. Evet, pirzolaları çıkarttık. Pirzolaya sadece tuz ve çok az yağ atacağız mühürleme yaparken. Pirzolamızı kasap hazırlamıştı. Hatta o videoyu da kısa bir şekilde izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi pirzolaları güzel bir şekilde çıkartıyor. Pirzolayı düz kesmiyor, yanlamasına kesiyor. Daha geniş gözüküyor. Bu pirzolaları evde döküm tavada mühürleme yapacağız. Onun için hazırlıyoruz. Evet, pirzolaları buraya düzüyorum. Gayet de yumuşak olmuş. Böyle pamuk gibi duruyor. Hiç de öyle bir kötü koku yok. 4 gün dolapta kalmasına rağmen mis gibi. Pirzolalara şöyle tuz çekeceğiz. Normalde kuzu pirzola mangala çok güzel olur. Ama döküm tavada yapacağımız için inanın mangal yerini aratmayacak. Hatta mangaldan daha güzel oluyor diyebilirim. Diğer taraflarına tuzlayalım. Başka baharat kullanmamıza gerek yok. Genelde kuzu eti tuzla çok güzel oluyor. Tuzunu attık. Şöyle çok hafiften de yağlayacağız. Tabi isteğe bağlı her türlü marine yapabilirsiniz. Sütün içerisine koyabilirsiniz. Karabiber, pul biber, salça. Yani salça çok yakışmaz ama isteğe bağlı yapabilirsiniz. Pirzolaları kesinlikle dövdürmüyoruz. Direkt kestirip kullanıyoruz. Eğer pirzolamızı dövdürürsek su kaybedecek. O yüzden pirzolayı dövdürmeyeceğiz. Evet, pirzolamızı güzelce tuzladık, yağladık. Şu anda hazır. Pirzolamızı pişirmeye başlamadan önce ufak bir konudan bahsetmek istiyorum. Bu gördüğünüz ham döküm tava yerli bir ürün. Geçen yıl Konya'dan almıştık Uğur kardeşimizden. Döküm tavalar hakkında kanalımızda bir tane güzel bir videomuz var. Orada izleyen birçok insan bu tavayı biliyor. Bir tane de burada dünyaca meşhur Lotke döküm tava var. Gerçekten bu işi çok iyi yapıyorlar. Avrupa'da ve yurt dışının birçok ülkelerinde Lotke döküm tava kullanılıyor. Hatta şöyle göstereceğim. Bu da bize Almanya'dan çok sevdiğim bir abimden, Yılmaz abimden hediye geldi. 6 aydır bu şekilde bekliyor. Kullanmadık. Bu video kısmet oldu. Bugün kullanacağız. Bu tavalara küçük bir işlem yapmıştık. Döküm tava videomuzda. Pürüzlüydü. O çapaklarını aldık. Gördüğünüz gibi bu tavada da bütün her tarafında çapak var. Döküm tava olduğu için, yani ham döküm tava olduğu için her tarafı çapaklı. Çapaklarını almadan kullanacağız. Ama bu tavadan yapmıştık. Çapaklarını alıp güzel bir şekilde pürüzsüz bir hale getirmiştik. O yüzden kolay kolay hiçbir ürün yapışmıyor. Hatta yumurta testi yapmıştık. Yumurta bile kolay kolay yapışmıyor. Yaklaşık bir yıldır da kullanıyorum. Çok da güzel. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Genelde biz ham döküm tavalar tercih ediyoruz. Emaye kaplı olan tavaları tercih etmiyoruz. Ham döküm tavalarda yemeklerimiz gerçekten daha da lezzetli oluyor. O yüzden bütün dünyada ham döküm tava tercih ediyor. Lotke'de olduğu gibi. Lotke tavamız gördüğünüz gibi bu şekilde simsiyah geliyor. Bütün işlemleri yapılmış, yani Seasonic işlemi yapılmış bir şekilde geliyor. Fırınlamaya veya farklı bir işlem yapmaya gerek kalmadan bu şekilde hepsini yapmış olarak gönderiyorlar. Ben sadece bunu ne yapacağım? Etiketini çıkartıp suyun altında çok az yıkayıp ocakta ısıtacağım. Evet, yine konumuzla çok alakası var mı yok mu, ama bence var diyeceğim. Çünkü döküm tavayla mühürleme yapacağız. Şu ürünleri göstermek istiyorum. Yine kanalımızdaki döküm tavalar hakkında yaptığımız videoda bu ürünlerden bahsetmiştik. İzleyen izleyicilerimiz bilirler. Bunlar ülkemizde kolay kolay bulunmuyor. Bu gördüğünüz zincirler, yani teller, bu tavalar için üretiliyor. İnatçı lekelerde bu teller kullanılıyor. O videomuzu izleyen, Amerika'da yaşayan sevdiğimiz bir izleyicimiz bunları bize
2 hafta önce kargoyla gönderdi. Buradan çok teşekkür ediyoruz. Bunlar bu döküm tavalar için üretiliyor. O videomuzu izleyen izleyicilerimiz bilirler. Evet, buyurun başlıyoruz. Ocağımızın altını açtık. Döküm tavamızı ocağa yerleştirdik. Döküm tavamızın yüksek ateşte yaklaşık 10 dakika ısınmasını bekleyeceğiz. Genelde bu şekilde elimizle test yaparız. Döküm tavamız iyi ısındıysa yaklaşık bir 4-5 saniye elimizi burada tutunca elimiz ısıya dayanamaz. Ben de şöyle yapacağım. Buradaki lazerli termometre ile, ısı ölçerle önce tavamızın sıcaklığını ölçeceğiz. Şu an gördüğünüz gibi 95 derece civarında. Tavamızın ısısının 300 dereceye çıkmasını bekleyeceğiz. Yavaş yavaş çıkıyor. 110'lara çıktı. Bekliyoruz. Evet, şu an yaklaşık tavamız 5 dakikadır ısınıyor. Bakalım kaç dereceye gelmiş. Şöyle göstereceğim. 220 derecelerde. Şu an 220 dereceye çıkmış. Biraz daha ısınmasını bekleyeceğiz. Evet, döküm tavamız yaklaşık 8 dakikadır ısınıyor. Tekrar derecesini göstereceğim. 290'lara yaklaştı. Eğer güzel bir mühürleme yapmak istiyorsak döküm tavamızın çok iyi ısınması gerekiyor. Yaklaşık en az 300 dereceye çıkması gerekiyor. Bu aleti kullanma amacım etin soğuk, döküm tavanın sıcak olduğu için ne yaparsak yapalım muhakkak tavaya yapışacak. Hatta şöyle eti de ölçelim. Evet, et gördüğünüz gibi 19, yani düşüyor biraz daha. Ortalama 17-18 derecelerde etin soğukluğu. Düşünün, et 18 derece, tava 300 derece olduğu için eti atar atmaz döküm tava yapışacak. Et ve tavanın ısısı aynı ana geldiğinde mecburen et tavayı bırakacak. Mühürlemenin en büyük püf noktası bu. Tekrar bakıyorum. Evet, tavamız şu anda 300 dereceyi geçti. Şöyle görüyorsunuz. Etimizi mühürlemeye başlayabiliriz. Tabi tavanın içerisine çok fazla et atmayacağız. Çok fazla et atarsak yine tavanın derecesini düşüreceği için çok fazla et atmıyoruz. Oluklu tava kullanmıyorum. Elimde oluklu döküm tava da var. Izgara döküm tava olduğu için etin bazı kısımları güzel pişiyor, bazı kısımları pişmiyor. Yani iz çıktığı için çok da memnun olmuyorum. O yüzden düz tava kullanıyorum. Bayağı bir duman çıkıyor. Etler de şu an tavamıza yapışmış durumda. Etle tava aynı ısıya gelince et kendi kendine otomatikmen tavadan bırakacak. Mühürleme süremiz bu tür etler için her iki tarafına 2'şer dakika. 2 dakika bir tarafı, 2 dakika bir tarafı. Tabi etler biraz daha büyürse ortalama 4 dakika her tarafını mühürlüyoruz. Antrikot, bonfile, o tarz etlerde 4'er dakika yapıyoruz. Buradaki ocağımın altına yaktım. Yine döküm tavamızı aldık. İçerisine şöyle bir parça tereyağını ekledim. Burada 2-3 diş sarımsağımız var. Birazcık pirzolaya aroma versin diye bunları da bu şekilde bırakıyorum. Yani çok sarımsak tadı almıyoruz. Böyle hafiften alttan sarımsak tadı gelsin diye onları bıraktım. Şöyle birkaç parça da biberiye kullanacağız. Evet, şu an 1 dakika oldu. Etimizi çevirmiyoruz. Çok az daha bekleyeceğim. Evet, şu an tam tamına 2 dakika oldu. Bakalım etlerimiz kendini bırakacak mı? Evet, gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde etimiz döndü. Bunları da çevirelim. Şu hala kenarda olduğu için yapışmış. Evet, bunu da çevireceğiz. Yüksek ısıda mühürlediğimiz için etin suyu içerisinde kalıyor. O yüzden de bu tarz etler daha bir lezzetli oluyor. Burada da tereyağımız yavaş yavaş eriyor. İsterseniz direkt bu şekilde pişirip yiyebilirsiniz. Ama ben biraz burada tereyağıyla banyo yaptıracağım. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Uzun zamandır yapmak istediğim birçok et çeşidi var döküm tavalarda. Ama nedense bir antrikot sapıklığı tutmuş insanları. O yüzden inanın ki utancımdan o tür etlere şu an giremedim. Şu an kanalımızda 250'ye yakın tarif var. İnşallah bomba gibi et tarifleri de bizleri bekliyor. Bakalım ilerleyen günlerde göreceğiz. Evet, pirzolaların her iki tarafında 2'şer dakika mühürledik. Pirzolalarımızı buradaki tavaya alacağız.
birazcık da tereyağında pişireceğiz. Tabi tereyağının içine çok fazla bekletmiyoruz. Çok fazla kurutmadan etimizi sulu sulu yiyeceğiz. Şöyle göstereceğim. Bakın. Yağ ve suyu şu an çok güzel bir şekilde damlıyor. Bu suyunu da burada kaybetmeden çok az bir şey etlerimizi pişireceğiz. Ve yine buradaki tavamıza etlerimizi atmaya devam edeceğiz. Evet, buradaki etlerimizi şöyle bir kez çevirelim. Bunları da çevireceğiz. Şu an 2 dakika oldu. Evet, buradaki sunum tahtamı tavanın üzerine bırakacağım. Hem de tahtamız birazcık ısınsın. Soğuk tahtanın üzerine etleri koymak istemiyorum. Evet, etlerimizi soğutmadan servis tahtamızı alacağız. Şu an gayet iyi pişti. Çok da fazla pişirmemize gerek yok. Bir tane de buraya alalım. Tahtalarımızı önceden ısıttık. Gördüğünüz gibi yanlarına birer tane fırında patates koydum. Buradaki mühürlediğimiz pirzoları da yine tereyağının içerisine alıyoruz. Çok az tereyağında banyo yaptıracağız. Evet, birinci pirzolamız hazır. Şöyle patatesin arasına birazcık tereyağı bırakacağım. Bu burada yavaş yavaş erisin. Çok fazla içerisine tuz çekiyorum. Bunu yerken güzelce karıştırıp yiyebiliriz. Evet, bütün pirzolaları pişirdik. İnanın şu an sabırsızlanıyorum. Evet, gördüğünüz gibi pirzolalarımız hazır. Sunumumuz hazır. Yanına güzel bir patates yaptık. Bence görüntü de çok güzel oldu. Hemen soğutmadan tadına bakalım. Tadına bakmadan önce şöyle birazcık kekik atalım. Kekik pirzolaya yakışır. Bunu unutacak mıyız? Unutmayacağız tabi. Şöyle çok az kekik attık. Hatta işi biraz daha ileriye götürelim. Patateslerin içine tereyağı koymuştuk. Birazcık da tavada kalan tereyağını şöyle patateslerin içine gezdirelim. Oo, gerçekten harika oldu. Bir tane de baget ekmeğimiz var. Ekmek yemeyecektim ama bir parça yiyeceğim. Çünkü o tavanın içine ekmek banmak istiyorum. Burada hem etin suyu var hem de mis gibi tereyağı var. Efendim, müsaadenizle. Bismillah. İçerisini göstermek için çatal bıçak kullanacağım. Evet, gördüğünüz gibi pirzolamızı gerçekten çok kurutmadık. Tam da yiyebileceğimiz şekilde pişirdik. Güzel olmuş. Halen böyle suları damlıyor. Sulu sulu. Oho. Efendim, müsaadenizle hakkınızı helal edin. Bismillah. Evet, gerçekten etimiz pamuk gibi olmuş. 4 gün dolapta dinlendi. Bunun çok etkisi var. Hiçbir marine yapmadık, soslamadık. Hem de güzel mühürledik. Gerçekten güzel olmuş. Şöyle bir parça da patatesten yiyelim. Şimdi pirzola pişirmek o kadar çok zor değil. Sistemini bilirseniz, güzel bir şekilde sıralamasını yaparsanız gerçekten de bu şekilde yumuşak, lezzetli bir pirzola yiyebilirsiniz. Videonun başında söylediğim gibi pirzola normalde mangalda pişince daha güzel olur. Ama döküm tavada mangaldan daha güzel pişiyor ve de daha lezzetli oluyor. Bugünlük de bizden bu kadar. Biz etleri soğutmadan yemeye devam edelim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.